Junta, building better Africa. Muli bwanji nonse kumene muli lero pa 19 2024 of September ndakubwereserani nkhani imene yangotipeza kumene Danlu guys, Danlu mene mukumudziwira muja ndi nyimbo ziyalozani zanu ife tione after no nyimbo zonse zimene ankaimba zichano kuimbira DPP basi rwapa wabwera ndithu ndi kutenga oti yeyo wajoina MCP ndipo kuli nyimbo yoti ready kale ndipo Saturday akakhale kunzuzu kuimbirano chipani chimene cha MCP motero ineyo ndikupemphani kuti musatalikire khani pomwepo mumve zimene wakubwereserani komano mukamveramvera ndikupemphani taperekani komenti yanu niyo mukuona bwanji mkulu amene waganiza molondola kapena waganiza mopoyira. Ndizoona kuti mukayimba ku msonkhano wa Malawi Congress Party ngati Danlu fan. Yes, zimene ndithu ndizoona. Ndithu. Tinganene kuti mwina mwalo wa chipani cha Malawi Congress Party. Ine ngandikayimba kumeneko ndiye kuti ndili pa ulendo umenewo. Mtundu wa Malawi kuti mukamati ngati mukayimba kumeneko muli pa ulendo umenewo kutanthauza kuti ndikayimba kuti kunzimba kuti kumene ndikayimba ku chipani cha Malawi Congress Party china kupangitsa mlembi wamkulu wa chipanichi. Basi boma ndilomwere. Ndithu limata. Tinganene kuti mukusiyanitsa bwanji ndi boma lapita lija ndilili ngati munthu wamkulu Danlu fan. Ineyo kuti mundione bwino chimene ndimayimba ndi chimene chili pa ground. Sindiyimba chinthu chimene sichili pa ground. Komanso ndisanapange chinthu paja ndimanenera kuti ndimaganiza kayi bwino kuti ichi ndipange ndisapange. Munthawi ija panali zimene zimalozeka ndi anthu a nthawi imeneyi. Pano paso ndaona kuti nditayendera kuti kani kuchitika zambiri chonchi kumalawi kuno development yapangidwa chonchi ndi chifukwa chake ndaona kuti ningoyenera ndipereke mphamvu chifukwa ineyo kwanga ndimafuna Malawi isinthe. Anthu akhale ndi moyo wabwino so ngati chitukuko chikutsogola inenso ndikunyadira chifukwa ili ndi dziko langa. So ndaona kuti awa ndongofuna kuwalimbikitsa kuti izi zomwe akupanga izi zikungoyenera zipite kutsogolo chifukwa ndi nyimbo imene tatulutsa china chilichonse chili mu nyimbomo imene itulukeyo chilichonse chili mu nyimbomo chikukamba za zitukuko zimene zilipo zolozeka ndi maso zimene ndaona mwini wake. Sikutinso paliso kuchemerera kuna kulikonse ayi. Ndithu. Mwina ina nkumati mwina Danlu fan ndi wajera waona kuti mwina DPP inatuluka mboma mwina nchifukwa chake wapita ku MCP kufuna kundalama kuyankhula choncho nkulakwa. Ayi amene woto alankhule imene ngakhulire komano ine ndimakonda dziko langa. Komanso munthu ine ndimaona kutsogolo kumene mwina ena saona diso lachitatu. Chimene ndikuyankhula nchokuti zinthu zimene zapangidwa pakali pano zina zimene anthu sakuzidziwa ndi zambiri ndi zimene ine ndazifukula ndaziyika mu nyimbo. Chifukwa nyimbo yanga monga ndanena kale suti timangoyimba chifukwa chokuti wina wakwana kuti iwe bwera kuno gwira apa imba nyimbo munthu wake sine. Ineyo ndimatsatira kumene ndikudziwa kuti Malawi ipita patsogolo. Ndi wina wake anthu ena ake amapezeka kuti sakumvera kwawo kumakhala kunyoza. Patsogolo ndi pamene amadzalira anakupati unkanena zoona iwe mwanayo unkanena zoona. So nthawi ino ndikanakonda kuti anthu agwirizane nane tiyende chitsogolo limodzi chifukwa changa chachine chofuna cholinga changa ndikuti Malawi wathu apite patsogolo china chilichonse chiziyenda bwino.
ena mwina nkumati akuti malipotiso ena amene akuveka akunena kuti mukayimira ngati phungu kwanu kumangochi ndipo mukayimira chipani cha Malawi Congress Party. Nkhani ikamabwera imabwera mbiri koma amati one step at a time. Ndiye munthu ndinzikoma muno chilichonse chimene chidzichitika kutsogolo azichiona koma pakali pano tiye kumzuzu tikaponde chidasi ndithudi cha Malawi Congress Party. Mukauza bwanji anthu akumzuzu kwa nthawi yoyamba tumaliza kucheza kwanu kuweza kwathu pawayeretsa nkotakota ndi ausi chabwera. Mukauza bwanji anthu akumzuzu loweruka lino kwa nthawi yoyamba Daniel Lufani ukayimba pa msonkhano wa chipani cha Malawi Congress Party muja mwanena kuti boma ndi lomweli. Kupita kwanga wakumzuzu sikupita kwanga kusangalatsa anthu okha koma ndikupereka message azimene ine ndaziona ndi maso anga ndi ulendo wanga umene ndikupitira ndithu kumzuzu kumeneko komanso kwina kulikonse umene ndikhale ndizipita ndizikapereka uthenga umene ndaona ndi maso anga umene ndikuganiza kunena kuti zile ndizipitirire dziko likhoza kusintha. Tathokoza kwambiri Daniel Lufani mukhale ndi mawu opambana pawayeretsa nkotakota ausi chabwera mawu bwino. Zikomo m'bale wanga usi. Club Junta, building